Oj. Það sem búin að gera það ástu mér. Ég veist það. Oj, ég stegi hann í hundaskiptin herfi, hann. Live. Veitu, Hercules, skemmi. Live. Live. Ok, hún er þessu. Það vantar bara einn. Já. Hundurinn alveg. Þetta er svona. Það er svona. Dogs everywhere. Everywhere. Dogs everywhere. Jeps. Jepsi Pepsi. Jepsi, Pepsi. Hercules, fyrir góður. Jepsi Pepsi. Jepsi Pepsi. Jepsi Pepsi, Pepsi. Pepsi. Cola. Amen. Jepsi Pepsi Cola. Amen. Amen, amen. Amen. Hvað er þetta? Þetta er Instagram. Þetta er Instagram. Og YouTube. Og Facebook. Facebook. Og TikTok. TikTok. Já. Hi. Hi. Welcome to the Grace Church. Yes. On daily prayer on this wonderful Tuesday. Amen. Amen. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Já. The Book of Revelation í dag. Það er svo þess. Já. Það er svo. Book of Revelation. Opinberunarbókin í dag. Hvað tökum við marga kaflaástum í opinberunarbókin? 2. Svoleiðis. Eitthvað svoleiðis. Ég sagði við erum að fara í opinberunarbókina. Ég sagði hvað tökum við marga kafla? 2 bara. We're gonna take 2 chapters in Book of Revelation. Já. Ég að lesa 2 kafla. Ólfið ekki vera með. Já. Hvað er þetta? Já, mamma skal hjálpa. Mamma hjálpa. Hvað er með? Hvað er Hvernig hefur við mamma? Valli? Fallegastir? Ok, ég skal hjálpa. Kom inn. Okay. You take ready. Then getting ready. Then getting ready. Up. Ooh. Then getting ready. So we're gonna give it a little time for you to come on. Gonna give you a little time before we start this. And remember, God loves you. God loves you. Amen. Yes. God loves you. God loves you and Ja. Yes. you don't have to fill up anything that He loves you. He loves you because you are His creation. Yes. And He is like a man in that way. We take responsibility of what we create. And sometimes we get kids who take bad decisions and we cannot, we want to change the things, but they have a free will
when they are grown-ups, that people have to understand when they are grown up, like when they are 18 years old, they move out of your house, they get married, they start their own family, and then they get their kids and they leave the house from us and they start their own lives. And that's how life works, and that's how it is supposed to be. And then they have their responsibility of bringing their kids up, like we have our responsibility to take care of our kids till they grow up and they leave the house. And then they are not in our responsibility any longer, because they can do whatever they want to do in their lives. And I'm a father, and sometimes something happens in their lives and they call their dad, and I'm always ready there to help them out, whatever it is. And I come, and if they want me to fix something, if they're in a bad spot, I fix that. Because they are my kids, doesn't matter how old they are, but if they ask for my help, I come there. Sometimes I go there and they put me in a bad spot. And because these are my kids, and I'm like a lion, and I protect my kids. I sacrifice my life for them. Doesn't matter what it is. Like God sacrificed His life for me and you to save me and you. And so if my kids get in a bad spot, I sacrifice my life for them. Yes. Like I sacrifice my life for my wife and my kids. And that's how God brings me up and teaches me to take care of my family. And don't be a coward and think that you are supposed to do nothing and and say, I'm going to give the other cheek. And but when you come in circumstances that there is no giving the other cheek, and then you just handle that by protecting your kids.
that's the right thing to do, because like that, if one of the sheep gets lost, he goes after the one sheep to save the one sheep. And you can read this all in the Bible. Yeah. But today we are gonna go to the most complicated scripture in the New Testament. And most talked and most arguments have been around the scriptures. That's the Åpenbarelsebok Jóhannesar. We call it in English the Revelation of John. And that's the most talked about scripture in the New Testament, because people are using that and going to Yesaya and going to this and this and this and saying this in Revelation of John, this means this and this means that. And if it means that, then all these things, then why is John saying the same thing like Yesaya the prophet said? What is the meaning of that if the Bible already talked about it? True. So Nothing new. then it's nothing new. No. Here is John talking about some new things that God came to him and came with the wisdom and showed him the revelation of the scriptures through him, and like they're saying always, like this was, you can read this in the Old Testament here, and then you can stand here on this and this and this. Then this, if it was like this, then the revelation of John had no meaning. But it's not like that. This is a revelation was given to John, and not from the Old Testament. This is in the New Testament, in the island where he was staying in prison. And this is a lot of misunderstanding in these scriptures. And everybody wants their own belief in this, True. their own revelation of what the meaning of the scriptures here are. Yeah. True. That's the truth. But we don't do that. We just read what God was giving to John, and we're going to read this for you. Yes. And this is not for us fantasies of what we think, Nope. because we are men and we don't know anything. God knows everything, but we the men, we don't know anything. But God knows everything, and God gives us wisdom
to see the things in the right light. Yeah. And he's gonna show it to you through his wisdom what he's meaning. And that's why don't let people try to tell you that 144,000 people, they were just specially selected to do things. And they were supposed to be Jewish people, and this was supposed to be this and this and this. Jewish people don't believe in Jesus Christ, so they cannot be in here. So that's not right. This is just for the believers. Yeah, true. You have to believe to be the soldier of God. Amen. Amen, Amen. amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes. Hallelujah. God is good. God is good. Yeah. Okay, so we got starting to come a lot of people inside now. Yeah. Mm-hmm. Okay. Ooh. Shall we give it a few more minutes? Já. Blessaður Róbbi minn, alltaf gott að hafa hérna. Já, hæ. Hæ, Jóbi. Konni, Mm. Benjamin, Já. Mhm. Stefán, Já. Alex, Ja. Þjóðleiki. Yes. There's a lot of people coming in on here. We're just waiting for a little bit for the people to come in here. Mhm. Because sometimes if we start a little bit too early, then people are gonna lose the contact from the beginning, and we don't want. We want them to get the whole contact. Olivia, everything okay? Yeah, love. Everything okay? Thank you for liking the live. Kamila mín, takk. Takk elsku Kamila mín. I like my daughters and Páskafríska. þetta er ekki gamla dóttir mín. Í gamla. Hæ, gamla. Hæ Kamila mín, ég elska þig, pabbi elska þig. Elska þig, ástu mín. Good to get the family here on. Yeah. Remember, you who are here, you are. Þetta er gamla. Elska þig. Elska þig, Kamila mín. Pabbi elska þig. Já. Fallega dóttir mín, hún Kamila. Gott að fá þig hér á. Og eins og ávallt hér á. Byttu frammi, Olivia. Leyfðu okkur að klára. Olga. The youngest always wants attention. Ok. Stopp nú. Litla systir Kamila, hún vill alltaf fá sína athygli. Já.
Já. Eins og ávallt hér á Grace Church Daily Prayer, við byrjum þetta ávallt á litlu bæn sem fallega kona mín verið með og we like always here on Grace Church Daily Prayer. My wife starts this with a little prayer. My beautiful wife. So enjoy. Já, Jesus, við leggjum svo stundi þína hendur Drottinn minn. Heilagur andi, ég bið þig svo blessir varir okkar Sigga og gefur okkur frið í hug okkar og hjart okkar og líka þeirra sem eru heima. Gefur okkur öllum frið, Drottinn minn, og blessar okkur öll bara í Jesú heilaga nafn, amen. Við ætlum að lyfta nöfnum við náðuna, við ætlum að lyfta upp Kamilu, Kjartani, Betu, Óskari, Brynjari, Antoni, Húberti, Jónas og Guðmundi. Í Jesú nafn, amen. Í Jesú nafni, amen, og við byggjum ykkur að lyfta þessum nafnum upp til Guðs og biðja Guðum að blessa þig. Já. Biðja heilagan anda og stíga inn í líf þeirra og hjálpa þeim með það og blessa það sem þarf að blessa. Og eins og við vitið að Guð ansar okkar bænum, Amen. við sem trúum. Já. Að hann ansar okkar bænum. And we ask you for the names we mentioned here, that you ask God to bless them, and like you know, God answers our prayers, and we ask you to ask the Holy Spirit to come into their lives and help them with what they are dealing with, and bless the things that need blessing. And you know, God answers our prayers. Amen. In Jesus' name, amen. Amen on this wonderful Tuesday. Amen. Að segja amen á þessum yndislega degi. Amen. Amen, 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 amen. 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 Halleluja. Amen, Kamla. Amen. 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 Yndislega Guð. dagur. Halleluja. Halleluja. Já. Og nú ætlum ég að byrja að lesa hér í Opinberarbókinni og við ætlum að lesa hér fyrsta og annan kafla og í Opinberarbókinni. Opinberun Jesú Krist sem Guð gaf honum til að sýna þjónum sínum þar sem verða á innan skams. Hann sendi engil sinn og lét hann kynna það Jóhannesi, þjóni sínum, sem bar vitni orð Guðs og vitniburð Jesú Krist allt, það er hann sá. Sæll sá les þessi spádómsorð og þau sem heyra þau, og þau varðveita það sem í þeim ritað. Því að tíminn í nánd, frá Jóhannesi til safnaðanna 7 sem í Asíu eru. Ná sé miður og friður frá honum, sem og var og kemur frá öndunum 7 sem eru frammi fyrir ásætti hans, og frá Jesú Kristi sem votturinn, trúin, frumburður dauðra, höfðingja yfir konungum jarðarinnar. Hann elskar oss og leysti oss frá syndum vorum með blóði sínu. Hann gerði oss að konungsríki og prestum, Guði sínum og föður til anda. Hans dýrðin og mátturinn aldir alda. Amen. Sjá, hann kemur í skýjunum og hvert auga mun sjá hann. Jafnvel þeir stungu hann og allar kinnkvíslir innar munu kveina yfir honum. Vissulega, amen. Ég alfa og omega, segir Drottinn, Guð sem
og var og kemur hinn alvaldi. Ég Jóhannes bróðir yðar, hlutdeild með yður í þrengingunni. Ríkinu og þolgæðinu var í eini Pastamos fyrir sakir Guðs orðs og vitnisburðar Jesú. Ég var hrifinn í anda af drottins degi og heyrði að baki mér raust mikla sem lúður gilli. Sagði, rita þú í bók það sem þú sérð og send það söfnuðum 7. Í Efesus, Smyrnu, Pergamos, Titirius, Sardes, Fíladelfíu og Lódekíu. Ég sneri mér við til að sjá hvers raust það væri sem við mig talaði, og ég sneri mér við sá ég 7 gulljósa stikur og milli ljósastikana eitthvað líkama mannsins, klæddan síðkyrtli og gullbelti var spennt bringu hans. Höfði hans og hár var hvítt eins og hvít ull, eins og mjöll, og augu hans eins og eldlogi, og fætur hans voru líka málmi glóandi í deglu og raust hans sem niður margra vatna. Hann hafði hægri hendi sér 7 stjörnur og af munni hans gekk út tvíeggjasverð. Biturt ásjóna hans var sem sólin skínandi í mætti sínum. Þegar ég sá hann féll ég fyrir fætur honum sem dauður væri. Og hann lagði hægri hönd sína yfir mig og sagði, vertu ekki hræddur, ég hinn fyrsti og hinn síðasti. Og hinn lifandi, ég dó en sjá, lifandi ég aldir alda, ég hef lykla dauðans og heljar. Rita þú nú, það þú hefur séð, bæði það sem það sem verða mun eftir þetta. Þessi leyndardómur stjörnurnar 7 sem þú hefur séð í hægri hendi minni, og gullstikurnar 7, stjörnurnar 7, englar þeirra 7 safnaða og ljósastikurnar 7 söfnuðirnir 7. Í Jesú nafni, amen, og nú bið ég konu mína að lesa tvö. Engli safnaðarins í, það var hann svona. Aðeins og fókus, já. Þá tilmeldur ég inn. Aðeins inn. Já, það konu mín. Já, það skæði. Engli safnaðarins í Efesus skalt þú rita. Þetta segir sá sem heldur á stjörnunum 7 í hægri hendi sér, sá sem gengur á milli gullstikana 7. Ég þekki verkin þín og erfiðið og þolgæði þitt og veit að eigi getur þú sætt þig við vonda menn. Þú hefur reynt þá sem segja sjálfan sig vera póstula, en það ekki, og þú hefur komist að því að þær eru lygarar. Þú ert þolgóður og byrðar hefur þú borið fyrir sakir nafns míns og ekki þreyst. En hef ég á móti þér að þú hefur afrækt þinn fyrri kærleika. Minnst þú því hvaða hæð þú hefur hrapað og gjör iðrun og breyttu eins og fyrrum. Að öðrum kosti kem ég til þín og færi ljósastiku þína úr stað ef þú gjörir ekki iðrun. En það mátt þú eiga að þú hatar verk Nikolítana sem ég sjálfur hata. Hver sem eyra hefur, hann heyri hvað andinn segir söfnuðunum. Þeim sigrar honum mun ég gefa að eta að lífsins tré sem í paradís Guðs. Og engli safnaðarins í Smyrnu skalt þú rita. Þetta sá fyrsti og svo síðasti, sá sem dó og varð aftur lifandi. Ég þekki þrenginguna þína og fátækt, en þú samt auðugur.
ég veit samt að þú ert hrakyrtur af þeim sem segja sjálfan sig vera gyðinga, en eru það ekki, heldur samkunda Satans. Hví þú ekki, sem átt að líða, sjá djöfulinn sem varpa nokkurn yðar í fangelsi til þess að yðar verði freistað og þér munu þrenging hafa í 10 daga. Vertu trúr alls til dauða og ég mun gefa þér kórnu lífsins. Hver sem eyra hefur, hann heyri, hvað andinn segir svefniðinum, þeim sem sigrar sá annar dauði ekki granda. Og engli safnaðarins í Pergamos skalt þú rita. Þetta sá sem hefur sverðið tvíeggjaða og betra. Ég veit hvar þú býrð, þar sem hásæti Satans er. Þú heldur stöðugt við nafn mitt og afneitar ekki trúnni á mig. Ég vel ekki að dugum Antipasar, míns trúarvottar, sem deyddur var hjá yður, þar sem Satan býr. En þó hef ég nokkuð á móti þér, þú hefur hjá þér menn sem halda fast við kenningu Bíleamans. Þess kennd Balag að tæla Ísraelsmenn svo að þeir neyttu kjöts sem helgað var skurðgoðum og dríðu hór. Þannig hefur þú líka hjá þér menn sem halda fast við kenningu Nikólaíta, gjör því yðrun, að öðrum kosti kemur skjótti þín og mun berjast við þá með sverði munns míns. Hver sem eyra hefur, hann heyri hvað andinn hefur söfnuðunum. Þeim sem sigrar mun ég gefa af hinu hulda manna og ég mun gefa honum hvítan stein og á steinin ritað nýtt nafn sem enginn þekkir nema sá sem við tekur. Og engli safnaðarins í Þýatýru skalt þú rita. Þetta segir sonur Guðs sem augun hefur eins og eldsloga og fætur hans eru líkir glómálmi. Ég þekki verkið þín, kærleikann, trúna, þjónustuna og þolgeð þitt og veit að verk þín, hinn síðari, eru meiri en hinn fyrri. En það hef ég á móti þér að þú líður Jezabel, konuna, sem segir sjálfan sig vera spákonu og kennir þjónum mínum að afvegaleiðir þá til að drýja hór og eta kjöt helga skurðgoðum. Ég gefið henni frest til þess að hún geri iðrun, en hún vill ekki gera iðrun og láta af hórdómi sínum. Nú mun ég varpa henni á sjúkrabeðið og þeim í mikla þrengingu sem hórast með henni. Ef þeir gera ekki iðrun og láta af verkum hennar og börn hennar mun ég deyða og allir safnarnir skulu vita að ég sá sem rannsakar nýrun og hjörtun og mun ég gjalda yður hverjum og einum eftir verkum yðar. En yður segi ég, hinum sem eru í Þýatýru, öllum þeim sem hafa ekki kenningu þessa, þar sem þeir hafa ekki kannað djúp Satans, sem þeir eru að kalla, aðra byrði legg ég á yður nema það að þér haldið því sem þér hafið þangað til ég kem. Þeim sigrar og varðveitir allt til enda verk mín mun ég gefa vald yfir heiðingjunum og hann mun stjórna þeim í járnsprota, eins og leirker eru móluð. Það vald hef ég fengið frá föður mínum og ég mun gefa honum morgunstjörnuna. Hver sem eyra hefur, hann heyri hvað andinn segir svefninum. Í Jesú nafni, amen. In Jesus' name, amen. Og it's Amen. beautiful Tuesday og Yeah. allir segja amen á þessum yndislega þriðjudag. Amen, amen. Já, and my wife's name is Vale. Yeah. Og husband is Siggi. I'm Siggi. Yes. I'm Siggi Stiff and this is Vale Ír Yeah. Mörk. Mörk. Yeah. Yeah. She's got a beautiful name. She's beautiful. And Yeah. like my kids, they are beautiful. And now we are gonna play this in King James 16:11 for you. Yes. We know that the Icelandic people here, they understand English, but this is Old English,
Yeah. And we are called a little bit, they're trying to call us a little bit cold because we are using the older version of the Bible because a little bit not so much being tempered to it, and so the words a little bit more pure. But I want to have an older one because I don't like to have Lutheran influence in the Bible, and I like to have the pure scriptures from the beginning, because that's how it was supposed to be brought to you, and because Luther changed the Bible, and that's what God doesn't want. There were no prophets after him. And now my beautiful wife is gonna play this for you, and King James 16:11, and listen to these words. They are beautiful written and in the old English language. And so listen, enjoy. Yeah. Amen. Amen. Okay, so little technical problem. What? Take few seconds. Það er að svissa, það vill ekki. What's wrong? Why doesn't it go here? Það er bara, it's just old phone. Frozen. Yeah, it's always frozen. Frozen here and then. It used to be frozen sometimes. And the iPad, God is good. God is good. God is good. God is good. So good. Yeah. He wants us to stay a little bit longer with you here. Yeah. That's how God. He wants you to be here a little bit longer. Amen. Spend a little more time with us. Yes. Like we want to spend a little bit more time with you. Yeah. Because we love you and God loves you. Amen. Yes. So he wants to spend a little time with you. Yeah. Okay. Going through the scriptures. Yes. Almost coming. And we always have, like here in Iceland, we always having like a little bit of internet problems because we have this Vodafone, we have this what's it called? Nova, and all these companies and Siemens and all these companies, we always going in between, and they always promising to have it better over there, and they start to have it a little bit better in the beginning, and then everything goes off. No internet. And everything is like not like it's supposed to be. Yeah, it's true. And that's true, and that's how it is. And yes. So play it for them, my beautiful, beautiful wife. Yes, my love, my husband. My beautiful husband. Love her. Beautiful wife. So enjoy. The Revelation of John, Chapter 1. The revelation of Jesus Christ, which God gave unto him, to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John, who bare record of the word of God, and of the testimony of Jesus Christ, and of all things that he saw.
blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. John, to the 7 churches which are in Asia, grace be unto you, and peace from him which is, and which was, and which is to come, In the middle. and from the 7 spirits which are before his throne, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth, unto him that loved us, and washed us from our sins in his own blood, and hath made us kings and priests unto God and his Father. To him be glory and dominion for ever and ever. Amen. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him. Even so. Amen. I am Alpha and Omega, the beginning and the ending, saith the Lord, which is, and which was, and which is to come, the Almighty. I, John, who also am your brother and companion in tribulation, and in the kingdom and patience of Jesus Christ, was in the isle that is called Patmos, for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. I was in the Spirit on the Lord's day, and heard behind me a great voice, as of a trumpet, saying, I am Alpha and Omega, the first and the last, and what thou seest, write in a book, and send it unto the 7 churches which are in Asia, unto Ephesus, and unto Smyrna, and unto Pergamos, and unto Thyatira, and unto Sardis, and unto Philadelphia, and unto Laodicea. And I turned to see the voice that spake with me. And being turned, I saw 7 golden candlesticks, and in the midst of the 7 candlesticks one like unto the Son of Man, clothed with a garment down to the foot, and girt about the paps with a golden girdle. His head and his hairs were white like wool, as white as snow, and his eyes were as a flame of fire, and his feet like unto fine brass, as if they burned in a furnace, and his voice as the sound of many waters. And he had in his right hand 7 stars, and out of his mouth went a sharp 2-edged sword, and his countenance was as the sun shineth in his strength. And when I saw him, I fell at his feet as dead. And he laid his right hand upon me, saying unto me, Fear not, I am the first and the last. I am he that liveth, and was dead, and behold, I am alive for evermore. Amen. And have the keys of hell and of death. Write the things which thou hast seen, and the things which are, and the things which shall be hereafter. The mystery of the 7 stars which thou sawest in my right hand, and the 7 golden candlesticks. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and the 7 candlesticks which thou sawest are the 7 churches. Revelation 2. Unto the angel of the church of Ephesus write, These things saith he that holdeth the 7 stars in his right hand, who walketh in the midst of the 7 golden candlesticks. I know thy works, and thy labor, and thy patience, and how thou canst not bear them which are evil. And thou hast tried them which say they are apostles, and are not, and hast found them liars. And hast borne, and hast patience, and for my name's sake hast labored, and hast not fainted. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. But this thou hast, that thou hatest the deeds of the Nicolaitans, which I also hate. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. And unto the angel of the church in Smyrna write, These things saith the first and the last, which was dead, and is alive. I know thy works, and tribulation, and poverty. But thou art rich.
and I know the blasphemy of them which say they are Jews and are not, but are the synagogue of Satan. Fear none of those things which thou shalt suffer. Behold, the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried, and ye shall have tribulation 10 days. Be thou faithful unto death, and I will give thee a crown of life. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. He that overcometh shall not be hurt of the second death. And to the angel of the church in Pergamos write, These things saith he which hath the sharp sword with 2 edges. I know thy works, and where thou dwellest, even where Satan's seat is. And thou holdest fast my name, and hast not denied my faith, even in those days wherein Antipas was my faithful martyr, who was slain among you where Satan dwelleth. But I have a few things against thee, because thou hast there them that hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to cast a stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed unto idols, and to commit fornication. So hast thou also them that hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Repent, or else I will come unto thee quickly, and will fight against them with the sword of my mouth. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and will give him a white stone, and in the stone a new name written, which no man knoweth saving he that receiveth it. And unto the angel of the church in Thyatira write, These things saith the Son of God, who hath his eyes like unto a flame of fire, and his feet are like fine brass. I know thy works, and charity, and service, and faith, and thy patience, and thy works, and the last to be more than the first. Notwithstanding, I have a few things against thee, because thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants to commit fornication, and to eat things sacrificed unto idols. And I gave her space to repent of her fornication, and she repented not. Behold, I will cast her into a bed, and them that commit adultery with her into great tribulation, except they repent of their deeds. And I will kill her children with death. And all the churches shall know that I am he which searcheth the reins and hearts, and I will give unto every one of you according to your works. But unto you I say, and unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan, as they speak, I will put upon you none other burden. But that which ye have already hold fast till I come. And he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nations. And he shall rule them with a rod of iron. As the vessels of a potter shall they be broken to shivers, even as I received of my Father. And I will give him the morning star. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Í Jesú nafni, amen. In Jesus' name, amen, on this Amen. wonderful Tuesday. Yeah. Og allir segja amen á þessum yndislega þriðjudegi. Amen. Now I'm gonna ask my wife Ah, to do something for my beautiful, beautiful, beautiful daughter here, life. He's gonna go with Psalm 91, and she's gonna name your name, Camilla, in this psalm, and this is especially for you, Camilla. Camilla, are you on? Can we see if you're on, Camilla? Can you send me if you're on? Can I see if you're on?
Kamala, geturðu sýnt mér ef þú ert á? Geturðu sent mér skilaboð ef þú ert á? Já. Hún á? Mér sýnst það ekki. Hún dottin út, eða? Já, sýnst það. Okay. Okay. If it's like that, then I'm gonna do it for another person here. If Kamala is not on. Sé allavega ekki að sjá. Ekki að sé svo. Okay. Who wants to get this prayer? Protection prayer. This is a protection prayer. And if you want my wife to go with this prayer in the Psalm 91, and then she's gonna put your name in that psalm, and she's gonna name your name in the Psalm 91, and Ok, hver vill láta biðja út fyrir sér nafnið sitt í Sálmi 91? Þetta svona verndurnar sálmur. Bara, já. Já, hver vill að kona mín nefni nafnið þitt Já. og hún lætur nafnið þitt inn í Sálm 91 Jú. og hún biður sálminn út í nafnið þínu Já. og láttu hér inn ef þú vilt fá þennan sálm Já. biðinn sérstaklega fyrir þig. If you want this Psalm 91 preached for you and your name, so put your name and just put in I want Psalm 91 preached for me. Já. Just say it, I want the Psalm 91 preached for me, and just put it and the first name we get up here, and Já. then we are gonna preach that psalm. She's gonna preach that psalm for you. Já. So we are gonna wait a little bit and ask my wife to name you in this psalm. She's gonna put your name in it, and she's gonna preach it out for you. Yes. Og þú sem ert að hlusta, og ef þú vilt láta hana biðja út Psalm 91 fyrir þig og láta nafnið þitt inn í hann, og þá biður hún Matthías Guðbjörnsson Love you. Just say I want to preach for me. Já, bara, eða getur sagt ég eða mig, bara, eða nafninu. Segðu bara, ég vil láta biðja fyrir mér. Já. I'm waiting till you give this, and she's gonna pray this psalm. Yeah. And she's gonna mention your name in the psalm. Yes. Og hún ætlar að nefna þennan sálm með nafninu þínu hér í Sálmi 91. Já. Okay. Já. We are just waiting till somebody here Já. wants the Psalm 91 preached for you. Já. So
with your permission, of course, Walt Battaglia, do you want us to preach for you? Hver? Já, Valid, Valid hvað sem þið? Valid Butelja. Battaglia, do you want us to... Who does want that song preached? We're gonna use that name. Já. Fyrir bara. Býðum bara, hérna, Fólk bara að hugsa ok. Býðið bara að kona mín nefnir nafni ykkar í Sálmi 91 og hún lætur það nafn inn til þér til blessunar í gegnum Sálm 91 og hún ætlar að biðja hann í nafni þínu Sálm 91. Já. So just say, yes, I want. Já. Just say, yes, I want Já. my name mentioned. Og segir bara, já, ég vill að þið nefnið nafnið mitt í þessum sálm. Ekki? As he entered me the time of the prophet, so the scripture. We're waiting. Já. Just give us a name. Já. Bara, ef þið viljið láta biðja fyrir ykkur, if you want to pray for somebody else. Or somebody else. Or mention a name Já. that you want us to pray Psalm 91 and we are gonna mention that name. Já. Matthías B. Guðbrandsson, viltu að við nefnum nafnið þitt í Sálmi 91? Segðu bara já, ef þú vilt það. Já. Þá gerum við það. Keenan Botha. Kenneth Botha, do you want us to... Kenneth Botha, do you want us to pray that psalm for you? Ok, enginn að svara. Eigum við ekki þá bara biðja út kameru? I will pray for me, I find the wound. We can pray for you. What's your name? Hamza. Hamza. No, we're not like yours, not Hamza. Hamza. Yeah. Do you want, Hamza, do you want us to pray for you? Ok, hérna, hver er þetta? Prince... Pray for me and my twin sister and protect where we are doing our purpose. Yeah, okay, what's your name? Yes? Yes. Tell us your name. Yeah. Prenex. Is it Prenex? Or just give us one name because it has to be one name. Yeah. One name. Just need one name. Yeah. Bella.
Okay, Bella. Bella. All right. Okay, Bella, we are gonna pray this. Yeah. She's gonna pray this, Bella, for you, and Yes. she's gonna put your name in this, and Yeah. can you have it in English? Yeah. Yeah. Mhm. Bella is Not from Iceland? not from Iceland, so No. she's gonna have it in English, Yes. in Icelandic. So, but she's gonna put it in Icelandic and And English. In English. Yeah. So you get it in both. Yeah. But we can have it like, if there are some Icelandic people here, we can have it one for one Icelandic people, one Icelandic person, and one Kleenex líka. Kleenex. Kleenex, já. Kleenex. Ok, Kleenex og Bella, ok. Yes. There's Ok, amen. Kleenex, and we're gonna have I prayed out in King James 16:11. It's more. Yeah, ég það ekki. just have it. We're gonna have it double, so Já. it's gonna be double. We're gonna have it in double, and Yeah. Ragnar Marta is watching. Ragnar, you want us to pray the Ég veit ekki. Psalm 91? Og svo Ari þannig líka. Og... Benny, you want us to pray for you? Mm. The Psalm 91? Já. Ragnar or Benny, do you want us to pray the Psalm 91 for you? Mm. Ragnar og Benny, viljið þið að kona mín biðji Psalm 91 fyrir þú? Og hún nafnið viltu nafn konuðinnar eða nafnið þitt, Benny? Mm. Segðu bara Benny eða Ragnheiður. Já, bara byrja fyrir þeim hjónum líka. Já. Ok, byrja þá Já, höfðu það bara Ragnheiður og Benny. Já. Já, höfðu það bara Ragnheiður og Benny. Ég byrja á íslensku eða? Já, byrjaðu bara íslensku og við höfum bara Ragnheiður og Benny. Já, ok. Svo, Benny vinur minn og vinkonu okkar Ragnheiður og vinur okkar hlustuðu á þetta og þetta er virkilega fallegt til konu minni og hlustuðu á Psalm 91. Já, verndarsálmur. Verndarsálmur. Protection Psalm. Og við ætlum að byrja á hann á íslensku. Já. Ok. Sælli sá situr í skjóli hinn hæsta og gistir í skugga hinn almátta og segir við Drottinn: Hæli Ragnheiðar og Benna og Háborg. Guð Ragnar og Benna þau trúa á. Hann frelsar Benna og Ragnheiður snurri fuglans frá drepsótt glötunarinnar. Hann skýlir Ragnheiður og Benna með fjöðrum sínum undir vængja hans má Benni og Ragnheiður hælisleita. Trúfristi hans skjöldur að verja. Eigi þurfa Benni og Ragnheiður að óttast ógnir næturinnar eða öruna sem flýgur daga, drepsóttir sem reykur í dimmunni eða síkina sem geisar hádegi. Þótt þúsundir falli þeim við hlið og 10.000 þeim til hægri handa, þá nær það ekki til Benna og Ragnheiðar. Þau horfa á með eigin augum og sjá hversu ógurlegum endurgjöldið. Benna og Ragnheiðar Drottinn. Þau hafa gert hinn hæsta akhverfi sínu. Engin ógæfa hendi að Benna og Ragnheiðar og engin plánangast hjálp þeirra. Því að þeirra vegna biður hann út englum sínum til þess að gæta þeim öllum viður sínum. Þeir munu bera Benna og Ragnheiðar höndum sér svo þau steiti ekki fót sem steini. Þau munu stíga yfir ljón og nöðru, tróða fótum ungljón og dreka. Þar sem að því að hann leggur ást á þau, munu þau frelsa hann. Þau bjarga honum að því að hann þekki nafn þeirra. Ákalla hann Benna og Ragnheiðar, menn Benni og Ragnheiðar bænherra hann. Þau eru hjá honum í neyðinni, þau frelsa hann og gjöri hann veggsamlegan.
Benni og Ragnheiður metta hann með fjöldi lífda og láta hann sér hjálpraða sitt. Í Jesú heilaga nafni, amen. Amen. Smá tjáðan sem hafa 2 nöfn, en það er alltaf læg. Og með þetta vera blessun til ykkar og núna taktu á ensku. Yes, ok, það var fyrst var það Prínex og síðan Bella. Já. Það var svoleiðis. Alrighty. Okay. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of Almighty. Prínex will say of the Lord, He is Prínex refuge and Prínex fortress. Prínex God, in him she will trust. Surely he shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome of the pestilence. He shall cover thee with feathers, and under the wings shalt thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Thou shalt not be afraid of the terror by the night, nor the arrow that flieth by day, nor the pestilence that walk in the darkness, nor for the destruction that wasteth on noonday. 1,000 shall fall at the Prínex side, and 10,000 at the Prínex hand, but shall not come nigh Prínex. Only with Prínex eyes shall thou behold and see reward by wicked, because thou hast made Lord, which is Prínex refuge, even the Most High of habitation. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For he shall give his angels charge over thee, to keep thee in all thy ways. They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy foot against a stone. Prínex shall tread upon the lion adder, the young lion and the dragon shall thou trample under feet. Because he hath his love upon Prínex, therefore will Prínex deliver him. Prínex will set him on high, because he hath no Prínex name. He shall call upon Prínex, and Prínex will answer him. Prínex will be with him in trouble. Prínex will deliver him and honor him. With a long life Prínex satisfy him and show him Prínex salvation. In Jesus' name, amen. In Jesus' name, amen. And Amen. now we are gonna put Bella. in this. Yes. We're gonna do this for you, Bella. It's my wife is gonna do this for you. Yeah. Amen. Okay. May this strengthen you. Yeah. He that dwelleth in the most secret place of the Most High shall abide under the shadow of Almighty. Bella will say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God, in him will Bella trust. Surely he shall deliver thee from the snare of the fowler, from the noisome pestilence. He shall cover thee with his feather, and under his wings shalt thou trust. His truth shall be thy shield and the buckler. Thou shalt not be afraid of the terror by the night, nor the arrow that flieth by day, nor the pestilence that walketh in the darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 1,000 shall fall at Bella's side, and 10,000 at Bella's right hand, but it shall not come nigh Bella. Only with Bella's eyes shall thou behold and see the reward of the wicked, because thou hast the Lord, which is Bella's refuge, even the Most High, thy habitation. There shall no evil befall thee, neither shall any plague come nigh thy dwelling. For shall give his angels charge over thee, to keep thee in all thy ways. They shall bear thee up in their hands, lest thou dash thy foot against a stone. Thou shalt tread upon a lion and adder, the young lion and the dragon shall thou trample under feet. Because he has set his love upon Bella,
Therefore will Bella deliver him. Bella will set him on high, because he hath no Bella name. He shall call upon Bella, and Bella will answer him. Bella will be with him in the trouble. Bella will deliver him and honor him. With long life, Bella will satisfy him and show him Bella's salvation. In Jesus' name, amen. In Sorry Jesus' about name, it's, amen. the English is so 1611. And I want my wife to make a little prayer for our kids, and Yeah. just say for our child, Yeah. and make this prayer in Icelandic, and Yeah. just say for our kids. Alrighty, my love. Já. Ok. This is Þið Kamala komin inn á. Kamila komin inn á? Já, Já, þú getur sagt það aftur. Ok, Kamla, við ætlum að fara hérna með Sálm 91 fyrir þig. Og þetta er vendunar sálmur Guðs sem er yfir þér, sem er svona herskjöldur þinn, að alveg sama hvað þú ferði í gegnum, að Guð mun standa með þér í öllu því sem þú gengur í gegnum. Í Jesú nafni, amen. Ég er svona með. Og velkomin, Kamala mín, og núna með kona mín fara með það fyrir þig. Já. Ástu mín. Sælli sá situr í skjólinn hesta og gistir í skuggaðin almátta, sá segir við drottinn. Hæli Kamala Háborg, Guð Kamala trúir á. Hann frelsa Kamalu snöru fuglar hans frá drepsótt glötunarinnar. Hann skýlir Kamalu með fjöðrum sínum, undir vængjum hans má Kamala hælisleita. Trúfistir hans er skjöldur að verja. Eigi það Kamala oftast ógn í næturinn eða öruna sem flýgur daga, drepsótturinn sem reykir í dimminu eða síkinu sem geysir hádegið. Þótt þúsundir falli Kamalu við hlið og 10.000 Kamalu til hægri handa, þá nær það ekki til Kamalu. Kamalu mun horfa á með eigin augum hvernig ógulurinn er endurgoldið. Kamala hælir drottins, Kamala gjört hesta akvaríu sínu, engin ógefa hendir Kamalu, engin pláin eitthvað tjald Kamalu. Þegar Kamalu vegna býður hann til englum sínum, til þess að gæta Kamalu öllum vegum sínum. Þið munu bera Kamalu á höndum sér, svo Kamala steiti ekki fót sinn við steini. Kamalu mun stíga við ljón og nöðru, trúa fótum unglana dreka. Þar sem hann Kamalu trúr bjargar Kamalunum, ákvað Kamalu að Kamala bænir hann. Kamala hjá honum í neyðinni, Kamala frelsar hann og gjör hann vegsamlegan. Kamala mettar hann í fjöldi lífdaga og lætur hann svo hjálpræða sig. Í Jesú heilaga nafni, amen. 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 Og Guð blessi Kamala mín, og Guð blessi ykkur öll. Já. Ég er á Grace Church Daily Prayer og með þetta vera ykkur til blessunar, og því Guð gerir þetta fyrir ykkur, því hann stendur með ykkur í öllu. Já, takk, elskir þig. Sem eru, elsku þig Kamala mín, og pabbi elskar þig, og hérna, með þetta vera ykkur til styrktar, og muni þetta að hann fylgir ykkur alltaf í gegnum allt, alveg sama hvaða eld eða brennistein þið eru að gangi í gegnum, að Guð er alltaf með ykkur. Og það er okkar elskandi kærleiksríki Guð. Því maðurinn er alltaf að kalla yfir sig hluti, að það er ekki Guð sem að lætur neina bölvun yfir ykkur. Það eru mennirnir sem láta bölvun yfir sig, og þetta er svolítið misskýringur í orðinu, en ef þú lest orðið þá sérðu það að mennirnir eru alltaf að kalla yfir sig regluverk, og við köllum bölvununa yfir okkur sjálfa. Því við höfum frjálsan vilja, og þessi frjálsi vilji er búinn að vera okkar óvinnur frá byrjuninni. Alveg eins og þegar Eva tók bita af ávextinum og
Adam auðvitað elskaði konuna sína og tók Bíta líka ávörtunum því hann vildi ekki missa konuna frá sér. Því hann elskandi eins og faðirinn, sonurinn og heilagur andi og vildi ekki missa konuna frá sér og úr aldingarðinum og því fylgdi hann henni og það kærleikur. Og þannig það og því eins og þessar kúltúrkirkjur alltaf að reyna að segja við því að maðurinn hafi ekki haft frjálsan vilja frá byrjun, hann hafði frjálsan vilja frá byrjun. Og þannig það og þú lest það bara strax í byrjunni að það hefur alltaf verið frjáls vilji því Guð bjó ekki til róbot og Guð vildi hafa þetta svona að við varum gerðir svona og einnig sýnir hans sem voru englarnir að þeir höfðu líka frjálsan vilja og þeir gerðu það sem þeir gerðu og gerðu uppreisn og því þeir höfðu frjálsan vilja eins og maðurinn og Guð hefur frjálsan vilja og Guð skapaði englana og okkur með frjálsan vilja. Já, því sköpunin hans þannig og einhvers alltaf að fara að segja eitthvað annað þá það gegn því sem orðið segir. En við erum alltaf að reyna maðurinn alltaf að reyna að segja eitthvað annað sem ekki að standast það sem orðið segir. Það rétt. Og það bara þannig, alveg eins og með dómarbækurnar og allt þetta að við eigum ekki að lesa þær og við megum ekki vitna í þær en það saga Biblíunnar og þetta eru heilurit sem Lúther vildi segja að það væri ekki heilurit en þetta eru heilurit og þetta mátti hreyfa við í Biblíunni en svona var þetta gert til þess að stjórna okkur. Því maðurinn hefur þann vilja til þess að reyna að stjórna okkur. Alveg eins og gyðingar hafa verið að reyna að stjórna okkur og þeir eru ekki einu sinni kristnir. Því tekið fram eins og Jesú Kristur, Guð sem Guð, að ef þú trúir ekki þá ertu ekki að fylgja honum og gyðingar eru ekki að fylgja honum og þannig það og það ekkert eitthvað útvaldnir því að allir menn voru útvaldnir það var bara einn sonurinn sem fékk það hlutverk að halda við trúnni og þannig var það gert frá upphafi og hann fékk það hlutverk en það ekki þar með sagt að allir hinir synirnir voru ekki blessaðir þessar 2 ættkvíslir það voru allar jafn blessaðar en hann átti bara að halda hebresku trúnni áfram og sem var síðan Ísraelites og frá Ísraelites yfir í gyðinga út af því að þeir byggu í Júdea og þeir byggu í Júdea þá fengu þeir nafnið gyðingar þeir byggu í Júdea og fóru frá Júdea yfir til Ísrael og þannig sagan og ég vil kynna ykkur söguna en það fullt af fólki hérna sem að reyna að
þetta kúltúr alltaf að reyna að segja eitthvað annað. Já. Farið bara í frumreitinn og þá sjáum þið sannleika. Amen. Og sannleikurinn setur ykkur frjálsa og það engar skuldbindingar við að vera kristinn. Þú getur haldið fyrir þig og haldið bara fyrir þig og Guð og hafið það þannig ef þú vilt hafa það þannig. Það eru engar skuldbindingar. Til langar að vera eins og ég að vera að tala hér orðið og það bara það sem Guð lagði á mig og það bara mín trá að fá að tala Guð. Amen. Ég elska Guð. Já. Því Guð hefur gert allt fyrir mig í mínu lífi og ég þakka honum fyrir það. En núna erum við komin á næsta kafla hér í Grace Church Daily Prayer að ef þú hefur ekki tekið við Jesú Kristi inn í líf þitt að þá ætla ég að gefa þér tækifæri til þess því að Guð lofar ef þú trúir að Jesú Kristur hafi farið á krossinn og hann hafi dáið fyrir syndið þínar og hreinsast þig algjörlega með blóði sínu og hann hafi risið upp á 3. degi og hann sé lifandi í dag. Og eins og Faðirinn, Sonurinn og heilagur andi að þeir eru eitt. Já. Þeir eru ekki í sundurliðun eins og við gerðum 1054. Ekki í sundurliðun, þetta eins og þeir geta ekki sundurliðað okkur, að þeir geta ekki tekið sálinu á okkur og þá ég ekki Siggi og þá ég ekki hér og það Faðirinn og eins og sköpunin hans þá erum við gerð í sköpun hans og það sálinn Faðirinn og líkaminn Sonurinn og það líkaminn sem líkaminn minn og andinn sem hann gaf mér heilagur andi sem frá honum og þegar ég fer með þessa bæn þá kemur heilagur andi og kemur inn í hjarta mér og þá þýðir það að Faðirinn og Sonurinn og heilagur andi eru innra með mér. Því þeir eru eitt. Því Guð einn persónuleiki. Amen. Amen. Alveg svo við erum einn persónuleiki. Já. Amen. Amen. Og hafðu þessu orð eftir mér, ég ætla að fara með þetta á íslensku fyrst og síðan ætla ég að fara með þetta á ensku. And I'm gonna do this in Iceland. I'm gonna go with the salvation prayer in Icelandic first, and then I'm gonna go and have it in English, the salvation prayer. And if you believe that God went on the cross and He died for your sin, and He cleansed you with His blood, and He rose on the 3rd day, and He's alive today. Then He's gonna save you and He's gonna live inside your body, that is His temple. Then your body is gonna be His temple and He's gonna clean your temple and help you and make your life better because you're gonna be able to talk to Him. Svo munið að musteri Guðs líkami ykkar og þegar hann býr innra með ykkur og þá hjálpar hann ykkur innanfrá og hreinsar
ykkur og lætur ljósið skína Já. út frá hjarta ykkar. Í Jesú nafni. Amen. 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 Amen on this Amen. beautiful Tuesday. Amen on this þriðjudag. Og hafið svo orð eftir mér og trúðu þessu, þá mun Guð svo sannarlega stíga inn í hjartaði. Já. Og þú þarft ekki að fara í neina sundlaug til þess að fara og taka við ykkur heilagan anda, því heilagur andi stígur inn í hér og Já. nú. Og Amen. það er bara gúst og Já. það er bara les. Það er svoleiðis. Þú getur lesið þetta í Póstiljóðsögunni. Já. Já, hafið svo orð eftir mér. Drottinn Jesús, Drottinn Jesús, ég trúi að þú sért sonur Guðs. ég trúi að þú sért sonur Guðs. Ég trúi að þú hafi dáið á krossinu fyrir syndir mínar Ég trúi að hafa dáið á krossinu fyrir syndi mínar og að dýrmætt blóð þitt hreinsa mig af allri synd. og dýrmætt blóð þitt hreinsa mig af allri synd. Ég trúi að þú risu upp frá dauðum til að gefa mér líf. Ég trúi að hafa risið upp frá dauðum til að gefa mér líf. Jesús, Jesús, ég bið þig að fyrirgefa mér allar syndir mínar ég bið þig að fyrirgefa mér allar syndi mínar og þó mig algjörlega með blóði þínu. og þvo mig algjörlega með blóði þínu. Hreinsaði hjarta mitt, Hreinsaði hjarta mitt, endurniði anda minn endurniði anda minn og gerði mig að nýrri sköpun í þér. og gerði mig að nýrri sköpun í þér. Ég opna hjarta mitt núna Ég opna hjarta mitt núna og bið þig að koma inn í líf mitt. og ég bið þig að koma inn í líf mitt. Vertu drottinn minn og frelsari. Vertu drottinn minn og frelsari. Frá þessum degi vel ég Frá þessum degi vel ég að fylgja þér, að fylgja þér, elska þig elska þig og lifa samkvæmt orðið þínu. og lifa samkvæmt orðið þínu. Þakka þér Jesús Þakka þér Jesús að fyrir blóð þitt að fyrir blóð þitt er í nýsköpun, er í nýsköpun, fyrirgefin, fyrirgefin, endurfæddur endurfæddur og elskaður þér. og elskaður af þér í Jesú nafni. Amen. In Emmanuel name, amen. Yes. Yes. Já. And now I'm gonna have this in English, so I have these words after me. Já. This is the salvation prayer. Yeah. Lord Jesus, Lord Jesus, I believe that you are the Son of God. I believe that you are the Son of God. I believe that you died on the cross for my sins, I believe that you died on the cross for my sins, and that your precious blood cleansed me from all sin. and that your precious blood cleansed me from all sins. I believe that you rose from death to give me life. I believe that you rose from death to give me life. Jesus, Jesus, I ask you to forgive me for all my sins I ask you to forgive me for all my sins and wash me completely with your blood. and wash me completely with your blood. Cleanse my heart, Cleanse my heart, renew my spirit, renew my spirit, and make me a new creation in you. and make me a new creation in you. I open my heart now I open my heart now and I ask you to come into my life. and I ask you to come into my life. Be my Lord and my Savior. Be my Lord and my Savior. From this day on, From this day on, I choose to follow you, I choose to follow you, love you, love you, and live according to your word. and live according to your word. Thank you, Jesus, Thank you, Jesus, that through your blood that through your blood I'm cleansed, I'm cleansed, forgiven, forgiven, reborn, reborn, and loved by you. and loved by you. In Jesus' name, amen. Amen on this beautiful Tuesday. Yeah. Amen. Amen, amen, amen. Þessu yndislega Tuesday. Já. Ávallt munið að vera góð við hvort annað. Já. Ávallt munið að vera góð við hvort annað og menn segir við konur ykkar að þið elskið þar og konur segir við menn ykkar að þið elskið þar, elskið menn ykkar og einnig segir börnum ykkar að þið elskið börnin ykkar og biðjið fyrir fjölskyldu ykkar og þá mun Guð blessa fjölskyldu ykkar. Einnig biðjið fyrir náunganum
Og elski náungan eins og sjálf ykkar, því þá mun Guð blessi ykkur og einnig elskið óvin ykkar eins og sjálf ykkur, því Guð mun svo sannarlega blessi ykkur fyrir það, því við öll hér á jörðinni eru sköpun hans. Því gengu allir upp úr gröfum hér sem voru ófrelsaðir þegar að Jesú Kristur fyrirgaf öllum mönnum og þá gengu allir hér upp úr gröfum og gengu jörðina og Kristur fékk lyklana af helvíti og hleypti öllum út og einnig fékk hann lyklana af paradís og hleypti öllum þaðan út líka og kramdi höfuð á snáknum undir hæl sér, tók öll völd þar sem að hann hafði haft út af huga mannsins sem var frjáls vilji mannsins til þess að steypa sjálfum sér í glötun, því hann vildi alltaf láta regluverk yfir sjálfan sig eins og með boðorðunum 10, lögmálinu og öllu þessu sem Jesú Kristus svaraði þegar hann var undir lögmálinu, þá svaraði hann elska skaltu Guð þinn af öllu þínu hjarta og sagði síðan einnig er þessu líkt að elska skaltu náungan eins og sjálfan þig og einnig skaltu elska óvin þinn eins og sjálfan þig, sem þýðir að hann dæmir þig ekki því hann elskar þig og það er engin áfellisdómur hjá honum yfir börnum hans, því hann elskar þig og þannig eru hlutirnir og það er ekki út af því að við séum kristin eins og kúltúrsöfnuðir eru að reyna að mata ofan í fólk að við séum eitthvað yfir eitthvað annað fólk hafið út af því að við séum búin að taka trú. Að nei, að hann gefur það okkur að hjarta að við biðjum fyrir börnum hans og það er einmitt það sem hann vill að við gerum og við blessum börnin hans. Því allra er himnaríki, því hann dó fyrir alla menn og hann tók á sig syndir allra manna. Og allan þann viðbjóð sem maðurinn hafði gjört, en hann tók hann allan svo að það er ekkert hér á jörðu sem þú ætlar að reyna að fara að dæma sjálfan þig í þínum huga að Guð geti ekki fyrirgefið það. Það er ekkert svo slæmt að hann sé ekki búinn að taka við því og fyrirgefa það. Amen. Amen. Svo rétt sko. Amen. Halleluja. Amen. Því hann elskar þig og munurinn á kristnum manni og þeim sem er ókristinn er það að við fáum blessanir hans því við trúum og við leitum hans og hann gefur okkur styrk og það fáum við í gegnum trúna. En sá sem trúir ekki að hann auðvitað fær ekki blessanir því að hann er ekki að biðja þær. Nei. Því hann trúir ekki. Nei. Það er bara einu munurinn, en við erum ekkert spes og við erum ekkert yfir neitt hafinn. Við erum öll jöfn hér á jörðinni og Guð hefur bara lagt á okkur að hjarta og kennir okkur það að
við sem erum kristin að við þurfum að leggja aðeins meira á okkur við það að heilsa fólki út Já. í búð, heilsa því, bjóða því góðan daginn, segja hversu fallegt það er, meika daginn þeirra og vera ljós og koma þannig fram að fólk sækist í það að vilja líkjast okkur með það að vera með kærleika í brjósti sér. Því það kurteisi kostar ekkert en ókurteisi hún kostar þig alltaf eitthvað. Það kostar ekkert að vera kurteis og þú færð það alltaf gefið tilbaka þegar þú ert kurteis og þú kemst áfram mun lengra áfram í lífinu með því að koma vel fram við náungan. Og þannig virkar lífið og þetta er það sem þið vitið að þegar við erum góð við hvort annað að þá komumst við áfram í lífinu. Og býtum við og síðan er það næsti kafli að við höfum hér á Daily Prayer, við erum með frumútgáfuna af Faðirvorinu sem er upprunalegt því að Lúther breytti þeir breyttu í Biblíunni og sagði að ég er að klára ástin að það kemur hér fram í Faðirvorinu að eigi leit þú oss í freistni. Guð myndi aldrei fara að leiða þig í freistni. Það er bara eins og þegar að Jesú var að ganga eyðimörkina og Satan var að reyna að freista Guðs, að Jesú Krist að reyna að freista hans, að það er Satans verk, en þeir létu þetta inn í Faðirvorið eins og Guð var að reyna að freista þín, en það er rangt, hann myndi aldrei fara að freista þín. Og því er Faðirvorið er hald þú mér frá freistni, en ekki eigi leitt þú oss í freistni. Þetta er rangt og því erum við með frumútgáfuna af Faðirvorinu sem við fórum alltaf með hér á Grace Church Daily Prayer. En svona eru mennirnir alltaf að gera í gegnum aldirnar að breyta orðinu. Og ég mun lesa þetta hérna fyrst á ensku. I'm gonna read this in English because God doesn't lead you into temptation. It's like in the desert. The devil was trying to lead Jesus Christ, God, into temptation. But God is never gonna lead you into temptation. And that's why the original prayer from God was hold us from temptation. And that's the original prayer that God taught us, but Luther and all them, they changed this. And but we have to watch out what man does, like Jesus says, there are no good men. But when God is working inside of us, it's gonna be a better version of us. We are never gonna be perfect, but it's gonna be a better version of us.
In Jesus' name, amen, Amen. And now I'm gonna read this in English. Our Father, Our Father, who art in heaven, who art in heaven, hallowed be thy name. hallowed be thy name. The kingdom come, Thy kingdom come, thy will be done, thy will be done, on earth as it is in heaven. on earth as it is in heaven. Give us our daily bread, Give us this daily bread, our daily bread, our daily bread, and forgive us our debts, and forgive us our debts, as forgive our debtors. as we forgive our debtors. And keep us from temptation, And keep us from temptation, so that we may stand against it, so that we may stand against it, but deliver us from evil. but deliver us from evil. For thine is the kingdom, For thine is the kingdom, the power, the power, and the glory, and the glory, forever forever and ever. and ever. Amen. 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 So you now have the Amen. original Yeah. scripture from Jesus Christ, our God. Yeah. This is his prayer, Mm-hmm. and this is how we are supposed to deliver it to our people. Yes. And now I'm gonna read this In Iceland. in Icelandic. Just written down by us. It's not here. No. We need to put it there now. Nei, ég þarf ekki að fara Nei, með nei, það. nei, I nei. don't need this. I don't need this. I know Við erum this. ekkert að fara út, sko. Við erum búin, sko. I don't need to. Nei. I know this. Faðir vor, Faðir vor, þú sem sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomin þitt ríki, verði þinn vilji, svo í jörðu sem í himni. Gef oss í dag vort dagleg brauð og fyrirgef oss vorar skuldir og voru skuldunauðum. Haltu oss frá freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. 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 Og núna hafið þið faðir vorið Já. á hreinu Já. eins og Guð, Jesú Kristur, Faðirinn, Sonurinn og heilagur andi kom með þetta Já. til ykkar að hann heldur ykkur frá freistni Já. en hann fer ekki að leiða Nei. ykkur í freistni. Nei. Það er langt. Já. Það er aðeins hinn illi sem gerir það og það er hinn illi hugi okkar sem er þessi frjálsi vilji Já. sem vill eignast Lamborghiniinn Mm. og eignast alla þessa veraldlegu hluti Já. sem eru okkur ekki góðir. Nei. Og við höfum að vera ánægðir með það sem við höfum Amen, yes. og mikið af öllu er okkur ekki gott. Nei. Og það er bara þannig og ef allir myndu deila af sínum bikar, þegar bikar þeirra er barmafullur, Já. þá myndi einhver manni hér skorta mat eða neitt hér í þessum heimi. Nei. Því við erum rosalega, eins og við erum að segja, við séum eitthvað mörg, við erum rosalega fá Já. á meðan við hvað jörðin er stór og hvað lífríkið á þessari jörðu er mikið. Kornaðgararnir eru stórir og allt það. Nóg er til af mat, nóg er til af öllu. En
en einstaklingarnir þeir vilja skammta og hækka verð á Já. öllum matvörum Það er rétt. og segja það að það sé skortur á einhverju hér en það er engin skortur í þessum heimi því að sénsinn á því að þú verði fyrir eldingu hér á jörðinni er bara 1 á móti milljón Já. og það er milljón eða 9 milljónum og það er bara eins og já, það er bara eins og að fá 4 sinnum lottóvinning í röð að fá eldingu í hausinn Já, sæll. og fá bara, þetta er alveg fáránlegt. En svona er þetta og þeir eru að reyna að skammta okkur hér og eins og segja að eitthvað climate change og hitt og þetta og ég nú verður stýrimaður og við þurftum að laga kompásinn hérna í gamla daga, hérna 1980 eitthvað, þá þurftum að laga kompásinn og það í kompásinn hann var komin einhverjar, það var þetta 50-30 gráður til hliðar og við þurftum að laga kompásinn í skipunum og það var talað pólaskipti hérna í gamla daga og þá voru allir hræddir það að út af því að pólaskiptin á norðurpólinn hann var hérna og pólaskiptin voru komin hérna til hliðar og hér benti til norðurs og þá þurftum að stilla hann þannig að hann benti í norður og þá voru allir hræddir það að þegar segulsvið jarðar breyttist og þá fór hitinn hérna megin upp á við og kuldinn dróst hér niður á við og þá héldum við það að þetta myndi umpólast svona austur á bingo og þá myndi hafið snúast hér á jörðinni og flæða yfir allt og við myndum tortímast. Og þetta var mikill ótti hér 1980 eitthvað og síðan í dag að þá er kollinn okkar orðinn 100% réttur, hann snýr beint í norður og þetta er lagað en þá fóru þeir að tala climate change og ef það eitthvað af þessu hefði átt að vera rétt þetta í sambandi við climate change að ég bý hérna í Laugardalnum upp á hæð og að þá væri ég að búa hérna með bát hérna fyrir utan húsið mitt. Sjávarmál hefur bara ekki hækkað þetta og því eru allar eignir í Flórída og Flórída var ekki til ef þetta climate change var í gangi að allir þessi ísar væru allir bráðnaðir og hérna þá væri þetta land allt komið undir sjó og er allt verið að blekkja okkur hér og verið að hræða, það er alltaf verið að hræða fólk og þetta er bara áætlun mannsins að blekkja til og búa til eins og CIA bjó hérna til eitthvað conspiracy theory að þegar að fólk var hér áður fyrir að koma með blaðamennsku og koma með kenningar og var með spekuleringar í sambandi við hluti að þá var því frjálst að tala það en
Nú er ég ekki frjáls að tala um það og þá er það sagðar samsæriskenningar. Já. Alveg. Já, við erum alveg, þú veist, það er allt komið allt í rugl og ríkismiðlar eru hér stjórnaðir, hér er allt stjórnað. Já, það er svo sko. Til þess að stjórna okkur. Því við megum ekki hafa sjálfstæðar skoðanir, því láta þeir börnin okkar á lyf til þess að halda niður greind barna okkar. Já. Og þetta er það sem við erum að glíma við og látið ekki börnin ykkar á ADD-lyf eða ADD-lyf út af því að þau eru ofvirk. Nákvæmlega. Þetta þýðir einungis að þau eru ofvirk og þau hafa frjóan heila og allar uppfinningar sem hafa verið fundnar upp hér í heimi hafa verið fundnar af Nikola Tesla, Alfred Einstein, William Mosk, öllum þessum fræðingum, en þeir höfðu allt sameiginlegt að þeir voru allir með ADD. Já. Allir þessi fræðingar út af því þeir hugsuðu út fyrir bóksið og þetta eru okkar spekingar, en ef þeir hefðu verið látnir á lyf þá hefði aldrei verið neitt fundið hér upp. Nei, það er rétt sko. Og svo er verið að tala hér á 150 ára fresti að þá kemur það annars lagi fyrir að það kemur hér sprenging frá sólinni sem veldur geislavirkni sem kemur hér til jarðarinnar og við erum komin með allt hér í tölvur og annað og þetta skeiði hérna síðast 1800 og eitthvað og þá sló út öllu en það var nú lítið af þessum rafmagnsdóti sem þeir eru að spá að fara að ske aftur nú að þegar að þessi geisli kemur hér og þeir eru byrjaðir núna að farnir að fela þessar tölvur þannig að þar séu neðanjarðar að svo það verði ekki fyrir þessum geisla að það eyðileggist allt rafkerfi hér í heimi því að við þolum ekki þennan geisla og þetta er eins og kjarnorkusprengja að allt sem er tölvukeyrt að það grillast allt rafkerfi hér á jörðinni. Þetta eru staðreyndir og þetta eru bara vísindi ef ykkur langar að læra vísindi. En það á alltaf að hræða okkur. Alltaf hræðsluáróður. Hræðsluáróður og ég hef rosalega gaman af heimspeki og það var eins og þegar ég var á heimspeki deild og þá hætti ég þar og ég sagði að bíddu hvernig ætlar þú að vera að kenna mér heimspeki þegar ég var að fara að læra út frá þinni fræði heimspeki og þá er ég að læra inn í þessum kassa að þá er það ekki að ég sé að þá er ég að læra út frá fræðum en ekki sjálfstæðari skoðun sem er mín skoðun og að sjá út fyrir kassan en ég átti að vera inn í þessum kassa að vera að læra heimspeki. Nei, það meikaði ekki sens og svoleiðis að í tækniskólanum hér var lögð niður heimspekideild.
ég var að rífast hér við skólastjórann og ég sagði þetta make ekki sens og hann var alveg sammála því og það var á þessum árum þá lagði hann niður heimspekideild Já. og ég kenndi hér sem prófessor á heiðurna að ég sundilega hér fyrir mörgum árum síðan ADHD frá því að það væri hér svolítið sem hét ADD og ADHD er allt annað en ADD. ADHD þá var maður svona ofvirkur á marga vegu og missir sjónar á öllu en ADD þá er maður með svona súpervirka tölvu sem getur gert marga hluti í einu en maður missir ekki athyglina af því að ég get verið að gera hér og það er fjórfaldan hraða á eitthvað tal hér og svo get ég verið að lesa hérna og svo get ég verið að gera eitthvað og ég get verið að tala við fólk hérna og þetta get ég gert allt í einu og ég get verið að læra fullt af hlutum hérna í einu eins og kona mín þekkir mig og ég er með svona, já, svona ofvirkan heila og Mörg þúsundi kennsluvídeó hérna bara, svo bara listi 2 og veistu maður, ég er ekki með töluna á þessu. Mörg 100.000, er það hægt það? Örugglega. Já, en þetta er ég Það er og, þú. já, en þegar ég var í skóla að þá ég var uppreisnarseggur út af því að ég átti að læra samkvæmt einhverjum staðli hjá þeim út af því að ég átti mjög auðvelt eins og með skák og annað og var svona skákmeistari eins og afi minn og fleira og ég átti mjög auðvelt með reikning og hérna fekk alltaf 10 reikning og hérna mjög góður í skák og bridge og öllum því og póker og öðru en þeir svona voru alltaf að reyna að láta mig inn í þetta form og ég man eftir því ég var 8 ára gamall og ég fór hér út af Konráð afa mínum sem var skákmeistari og ég var með hennan heila og þá fór ég bara í að læra öll kerfin, Spassky, varnir og sóknir og annað og Þú ert góður í skóla, sko. Ég vissi ekki að ég kenni, hvað kann ég? Manngang. Jésu, já. Jæja. ég er búinn að vinna mörg skákmót og annað en svo bara er það með eins og margan á okkur að það er hvað grípur huga manns og hvað maður hefur áhuga fyrir og skákin var ekki alveg það sem ég langaði að fara í og þó ég hafi verið góður að tefla að þá var áhuginn minn annars staðar en í skóla fekk ég alltaf 0 og eitthvað fyrir eitthvað bla bla og ég meiri segja var þannig að ég var eini maðurinn sem fekk þetta fyrstu til þess að fá mig út úr kristinfræði og út af því ég sýndi fram á það að ég var í trúleysingi og þar af leiðandi ætti ég ekki að vera í kristinfræði og fekk þar af leiðandi að sleppa við kristinfræði og ég ætlaði líka að fá að sleppa við dönsku út af því að ég sá ekki tilganginn í því að vera að læra dönsku því að
einhverja 4 milljónir manns eða 3 milljónir manns á þeim tíma kunnu bara dönsku og ég sá engan tilgang í því að vera að læra einhverja dönsku og ég ætlaði að fá það líka niðurfellt en bækur hér á Íslandi voru keyptar frá Danmörku og skólastjórinn sagði já, nei, þetta gengur nú ekki alveg Siggi minn. En ég skal taka kristinfræðina inn í burtu en ég get ekki tekið dönsku nota ef við erum að kaupa danskar bækur hér. En svona var ég var mikill uppreisnarseggur og var ekki mjög fljótt úr skóla. Ég og ekki kláraði barnaskóla. Ég á bara skólagöngu til 13 ára og var rekinn úr skóla fyrir ofbeldi og var svona uppreisnarseggur og en ég þurfti alltaf að vera brjótast á móti öllu kerfi en ég fekk síðan meira að ég fekk að skrifa útkomur eins og í reikningi út af því ég reiknaði öðruvísi og ég var með fljótari reikning og ég fekk að skrifa útkomur og svo þurfti ég að sýna þeim út af því þeir skildu ekki hvernig ég reiknaði og þá þurfti ég að sýna þeim það með því að skrifa niður svona tölur og svo lagði ég tölurnar saman hvernig ég reiknaði þetta í huga mér og því ég reiknaði allt í huganum og ég gerði þetta fyrir þá og svo gerði ég margar reikniformúlur en að fólk gat ekki reiknað og eins og kona mig veit eini maðurinn í heiminum sem náði að leysa hér dæmi sem ég gerði á 20 sekúndum sem maður gerði reikniformúlu og var nokkur ár að gera. Og ég reiknaði hann á 20 sekúndum. Já. Og ég hjálpaði hér við að gera ADHD og ADD og ég átti að fá viðurkenningu fyrir það en mér langaði að hjálpa börnum hér til þess að fá hér í skólum aðgreiningu á ADHD og ADD og gaf prófessor í Hafnarfirði viðurkenninguna á því. Og út af því ég vissi að það færi fyrir nefnd og þetta tæki tíma en ég vildi að börnin fengið þetta strax og ég var að kenna hér í skólum hérna í mími og ýmsu öðru og var að kenna reikning og annað. Og ég hef átt góða og eins og kona mín var vitna. Hvað sagði Kári alltaf? Hvað? Hvað sagði Kári við alltaf? Hann talar ekki við fólk sem er undir 120 gráður, hann talar því? Já, út af því að maðurinn er... Þú ert með langt yfir 120? Já, en út af því að maðurinn er... Bara fluggreindur, ofgreindur. Ofgreindur. Ég ætla ekki að segja greindur en hver, en já, greindur hann allir. Já. Þetta er bara hægt að tala, sko. Já, og Kári var að leita að formúlum sem var að gera í díkort. Já. Og leitaði til þess að fá reikniformúlur. Já, það er rétt. Og ég reiknaði þær út fyrir hann. Já. Og margir voru að tala það að Kári væri reyndasti Íslendingur allra manna. It's like I have a computer brain and
there's a man called Kári here and was told named to be the smartest guy here in Iceland. Yeah. And he had decode and he was always going with me with the experiments and asking me because he had calculations that he needed to get solved and he came with them and I gave him the calculations of what these things were like. I didn't know what he was doing, but he needed to get the numbers right. And I gave him to him. And that's a little bit about my story. Yeah. You don't have to be very smart we don't all get the same opportunities because you can be the smartest person in the world, but you didn't go to Harvard and then you don't get the opportunity to go and get to these computer things and all these things and do all these experiments that you like to do and be an engineer and find out easy ways to do things. And that's why God made you special. Amen. Everybody has everybody. You, me, everybody have something that nobody else has. And that makes us unique. And that's how God made you. Yeah. And may God bless you on this beautiful, beautiful, beautiful Tuesday. Yes. May Guð blessa þig og yndislega þriðjudegi. Yeah. Oh, may God bless you on this wonderful Tuesday. Amen. And we are going to see you tomorrow. And Yes. God bless. God And bless. God bless. We love you. Yeah. We love Bye, you. babe. Elsku Bye. ykkur. Bye. Það er ekki að syngja.